সাংসদ, সন্মানীয় বিধায়ক, প্ৰাক্তন সাংসদ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰ্যবাহী সদস্য সদস্যাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ সন্মানীয় অধ্যক্ষ, উপাধ্যক্ষ ৰলেন কিলিং ডাঙৰীয়া আৰু ৰদীপ ৰংহাং ডাঙৰীয়া, তেখেতসকলৰ নেতৃত্বত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যিমানখিনি জিলাত অফিচ বেৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মেম্বাৰ্ছ আছে, সদস্য সদস্যা আছে, তেওঁলোকে আজি এটা বাজি পিছতে সকলোৱে মেম্বাৰশ্বিপ আজি লোৱা হৈছে। আমি যোৱাবাৰ 2019ত কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি 2,10,000 মান ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ মেম্বাৰশ্বিপ আছে। ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ মেম্বাৰশ্বিপ আছে 1,48,000। আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং দুটা জিলাত মিলি আমি 2,20,000 মান মেম্বাৰশ্বিপ আছে। এবাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ইষ্ট কাৰ্বি আংলং আমি মিলি 5 লাখকৈ অধিক মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভটো, সেই যাত্ৰাটো আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। প্ৰত্যেক ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ কৰ্মকৰ্তাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বুথ কমিটি, মণ্ডল কমিটি আৰু পেজ ইনচাৰ্জবিলাক আৰু লোকেল MAC আৰু প্ৰাক্তন সাংসদ, বিধায়ক, MAC, EM সকলো এটা টিম হিচাপে যাব। প্ৰত্যেক ঘৰে ঘৰে গৈ সেই মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভটো আমি ল'বৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিম, যাতে আপোনালোকৰ প্ৰেছ মিডিয়াবিলাক, বন্ধু বান্ধৱীবিলাকে ল'ব পাৰে। কিন্তু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নীতি আদৰ্শ আপোনালোকে যদি ভাল পায়, গতিকে আপোনালোকে ল'ব পাৰে। আমি বাধা নকৰোঁ যে কোনোবা মেম্বাৰশ্বিপ ল'ব নালাগে, কাৰোবাক মেম্বাৰশ্বিপ দিব নালাগে। এইটো কেন্দ্ৰৰ পৰা আমাক নিৰ্দেশ দিয়া নাই। সকলোৱে ল'ব বিচাৰিছে, চাকৰিয়ালবিলাকে ল'ব বিচাৰে, যদি ল'ব পাৰে, তেওঁলোকেও ল'ব পাৰে। তেওঁলোকে যদি বিচাৰে, কোনোবা যদি আকৌ আমাৰ বেনিফিচিয়াৰিজ আছে, কোনোবা যদি বেনিফিচিয়াৰিজ আছে, কোনোবা PMAY ঘৰ পাইছে, কোনোবা যদি আকৌ অৰুণোদয় স্কিম পাইছে, কোনোবা ৰেচন কাৰ্ড পাইছে, কোনোবা আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড পাইছে, তেওঁলোকৰো মানে মেম্বাৰশ্বিপ ল'ব পাৰে। চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকৰো ল'ব পাৰে। Self help group অকল সভাপতি, সভানেত্ৰী আৰু সম্পাদিকা নহয়, মেম্বাৰ্ছবিলাকো ল'ব পাৰে। গতিকে আমি সেই মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভটো সীমা ৰখা নাই। প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া যোৱাকালি 5 বাজি লৈছে, আজিৰ পৰা সেই খেতিয়ক মানুহবিলাকো ল'ব পাৰে। মিছ কল দিলে আপোনালোকে ল'ব পাৰে, 8800002024। এইটো মিছ কল দিলে আপোনালোকে ল'ব পাৰে। আৰু এক্টিভ মেম্বাৰ হ'লে প্ৰত্যেকজন জেনেৰেল মেম্বাৰে পাঁচজন আকৌ তেওঁলোকৰ মেম্বাৰ দিব লাগিব। 50জন। 50জন দিয়াৰ পিছতহে তাৰপিছত এক্টিভ মেম্বাৰ হ'ব। গতিকে বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই। আজি আমি মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভৰ কাৰণে আজি এই সভাটো, কাৰ্যসূচীটো আমি কৰিছোঁ, যাতে কাৰ্বি আংলঙত প্ৰত্যেক সমষ্টিত, MAC সমষ্টিত, চুকে কোণে, গাঁৱলৈকে, যিবিলাকৰ মোবাইল নাই, মোবাইল নাথাকিলে ফৰ্ম আছে, সেই ফৰ্ম দি ফিল আপ কৰি আমি তেওঁলোকৰ আকৌ মেম্বাৰশ্বিপ দিয়াই দিম। আৰু কিবা সুধিবলগীয়া আছে নেকি? বেলেগ কাৰ্যসূচীটো নাই। Membership ke category wise pi ma? Yeah. Active member, sleeping member, do mati, category wise pi ma? Mane non ke kadokave ta primary membership lo. Laso aphi abangsi ako nangli bang phoket lo. Jongsi ako enroll tu nangpo. Pudilo pulote lake nangli ako second step lo lake active member lo. Manu de ta qualify. Neli referral number pen hai. Neli jongsi bang phoket aphan ako BJP palut unlo pulote neli ke active member lo. Active member lo. Nangli nai te neli referral number pon. Mane pini ke West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party asai hem along je mama BJP aphan aning kehang. ba BJP keklem kedam, laso asai angdeng aning kedok atum aphansi membership kepiji aphansi pini nelitum ke kangpupon kechenglo. Atumi ke Prime Minister baji pho ingpupon-etlo, alang methang mate membership enponlo. Pini ke baji kre-isi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma enpon-etlo. Pini baji isi abang ke neli membership enlo lapen dak kedo-an MP akehai pen chenglok, MLA akehai, abarim MP lapen abarim a president atum district lapen ke district a president pen chenglok office bearer kedo-an ta pini dak membership enponlo. BJP a membership ke-en ke form fill up nangne. Non ke nangtum along ta mobile dore, mobile along jongsi nangtum miss call pilo pulote hala ta nangtum membership nangne. Pu Delhi pensi nangtum membership nang. Nangli arje, nangli mohor, lapen ke hala dak membership, primary membership a number pute ta long. Hala Delhi along pensi nangtum hala. Halaso number ke 8800002024. Halaso miss call pilo pulote, labang ke nangtum BJP primary member long. Lapen ke nangtum jongsi primary member longde pensi bang phokep jongsi ingdangponlo pulote, hala bang phokep abang ke active member long. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen lakh pho a target nelitum dak membership laso kethap ponji aphan. Lapen nangkachethapdunji atum ta bang kachesik ding dolo. Nangtum pen chengloklo, mayat alangli la. Kani ason ta kaksi. Penang atum ta membership ke-endunji atum dopik. Service keklem pen chenglok, voreng avarsai keklem bom atum pen chenglok, beha paper keklem pen chenglok atum ta membership ke-enji aphansi chesik dingdanglo. Lasi nelitum BJP klemrappet a party atum, halatum tame laso asai angdeng kapachunji aphansi pini pen kechengponlo dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong. Acha sir, la BJP membership endunde pulote government pen ajat facility le ave ta dong-unde tu la. Labang, laso abang ke ave. Te election ke thurdun longle. BJP a party pen. Akaprek a party pen longji he. Ta BJP a party pen thurdun longle. Anu chalo te demand abang the. Nangtum ta mo ticket hangdunji pulote endetnon. Future. De, de.